Warga Desa Sembubuk, Kecamatan Jambi Luar Kota, Kabupaten Muaro Jambi, Rabu pagi dikejutkan atas penemuan mayat seorang laki-laki bernama Asnawi alias Kutuk berusia 40 tahun yang diketahui adalah warga desa setempat. Yang ditemukan warga tergeletak di tanah dekat sebuah pohon mangga dalam keadaan sudah tidak bernyawa. Menurut AKP Eko Budi, Kapolsek Jaluko, berdasarkan hasil pemeriksaan sementara tim forensik, pihak kepolisian belum dapat menyimpulkan apa yang menjadi penyebab kematian laki-laki 40 tahun itu, karena masih harus menunggu hasil pengembangan dari penyelidikan. Hanya saja menurutnya sejauh ini dari hasil pemeriksaan awal di tempat kejadian perkara, polisi belum menemukan adanya tanda-tanda kekerasan pada tubuh korban. 6 pagi, warga yang melihat pada saat tidak ke sungai, melihat ada orang, dibikin orang gila kan, yang sedang berbaring situ, kemudian dicek rame-rame, dan sudah kondisi meninggal, kondisi sudah meninggal. Dan jam 6:30 kami mendapat laporan, segera kami ke TKP sini, dari Polsek dan Polres, diketahui korban ini atas nama Asnawi alias Kutuk, warga desa Sembubuk. Kebenaran identitas mayat ini diperkuat dengan pernyataan Kepala Desa Sembubuk yang membenarkan bahwa korban adalah warga desanya bernama Asnawi alias Kutuk. Usai dilakukan pemeriksaan oleh tim forensik, mayat Asnawi alias Kutuk langsung dibawa ke rumah sakit menggunakan mobil ambulans untuk dilakukan visum. Kita dapat informasi dari warga jam berapa ditemukan? Dapat laporan dari warga itu sekitar jam 7:10. Korban ini atas nama siapa tuh? Korban ini namanya, nama aslinya Asnawi alias Kutuk. Alias? Alias Kutuk. Kutung. Kutuk. Tadi ditemukan sudah di situ tuh ya? Sudah, keadaan seperti itu tadi lah. Informasinya tuh pertama kali yang menemukan jenazah ini siapa? Wih, kita kalau kita tahu persis tidak tahu deh. Tahunya warga kita sampai di tempat kejadian sudah ditemukan korban seperti itu. Tapi benar, langsung sudah banyak. Tapi benar korban warga gitu tuh. Kalau dilihat benar. Ada Asnawi les kutu. Dari Jambi, Jeki Santoso, Tribrata TV. Salam Tribrata.